ADC area ni joto adonok tongo, leaders tongo, borokno twi se ma achuknai, boni motamot ma sanai nwng je oro chwng nogor panchayat khlainai o norok tamo hwn. A ADC area ni je leaders tongnai, adongrok tongnai, bong se ma sanai, bong ontumon sa permission sara, onumoti sara nwng khoi khogwi se tamo khlainai, duty khlai. Just like agi tamo, o general khlaima hai, para para haminai tamo khai, kaisa format khlaikha borok. A format se tongo, ang soi ichhai no general o hapsinai. Hingke chini borok khe mano swngkha khe, "Acha nwng general o tongnai na ADC tongnai?" Ang bo general tongnai te. Asole bo general thangkhe tamo wngnai, ADC tongkhe tamo wngnai ba nwng se bujiya. Ulo jebro general wngwi thangkha, aphuru se bo khwkchwi waro. Mane chwngwi chani khwchwi thumma hai. Aphuru se bo realize khlaio. Aphuru se bo saimano. O bua kwmainai, buani morom bujima hai. Aphuru bo realize khlaio je general thangni chwng tamo bul khlaikha. Tamo sorbonas khlaikha. Oro realize khlaio. Ya abono mohai jate chwng tabukno jorao je lai thangwi nai chwng tabuk realize khlailiya. Jora tongsanino chwng kha silai sinai. Aboni bagwino phaidi nini ani hinyawi, kwchak kwkhwrang kuphur hinyawi, chwng masa masano seja laiyawi, hamya sayawi, thansa mari hinlai sinai. Aswk kok saino, Bubagra ayuk lokthung, jera bwtwi bwtwi dakti mantha hambai jotono. Phaidi hinkhe chwng chini Sir Biswajit samani yagulo chwng tabuk Block Secretary, Block Secretary, TWF ni. Hingke nakardi, hingke chini o Uthan Sabhani chini nokphang chini narwai, chwng bini thani bo chwng kok thaisa khwnalai.